Grupo de Investigación Ginantin. Nivel. Elemental A2. Sistema de escritura. AMLQ, quechua cusqueño. Diálogo. Aspirina. Maypi aspirinakuna kashan? Comodaq ñawpaq kaq cajonninpi kashan. Haywarikamuwankimanchu? Manan, sayariy qan. Manan pipas kamachirasurankichu. Uhyay 100 litru vodkata ch'isi. Waynakunaq raymichakuyninmi karan. Sawakunanpaq, raymichakusharanmi ima munasqay khunpayta. Munasqayki khunpaykitayari niy, aspirinata haywarimusunaykipaq. Ahora escucha cada sección del texto con su respectiva traducción en español. ¿Dónde están las aspirinas? Maypi aspirinakuna kashan? Están en el primer cajón de la cómoda. Comodaq ñawpaq kaq cajonninpi kashan. ¿Me las puedes pasar? Haywarikamuwankimanchu? No, párate tú, nadie te obligó a tomarte 100 litros de vodka anoche. Manan, sayariy qan. Manan pipas kamachirasurankichu. Uhyay 100 litru vodkata ch'isi. Era una despedida de soltero. Estaba festejando a mi mejor amigo. Waynakunaq raymichakuyninmi karan. Sawakunanpaq, raymichakusharanmi ima munasqay khunpayta. Pues dile a tu mejor amigo que te pase las aspirinas. Munasqayki khunpaykitayari niy, aspirinata haywarimusunaykipaq. Vocabulario clave. Waynakunaq raymichakuyninmi sawakunanpaq. Despedida de soltero. Aspirinakuna. Aspirinas. Cajón. Cajón. Hayway. Pasar. Kamachiran. Obligó. Vocabulario suplementario. Waqaychay. Guardar. Hampi waqaychana. Botiquín. Saminchay. Celebrar. Sawakuy. Casarse. Riqsichiy tarjetata. Tarjeta de identificación. Mira más videos como este. Si te gustó este video, no te olvides de darle un me gusta y suscribirte a nuestro canal.